Алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр автор, анапхгаҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа ацентр ахықәкы дазааҭгылеит. Аԥсуа бызшәа ҳхатәы бызшәоуп, ус анакәха, Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны аҭҵаара уси арҵара уси рҿы ҷыдала ахшыҩзышьҭра ззуны ишьҭыху аусхкқәа зегьы рҿы ишахәҭоу ала инхарҭәааны, инарҵауланы ахархәара аҭаразы аусурақәа мҩаԥгалатәуп ҳәа азгәалҭеит лара. Ари аҿиамҭа аусура шьақәыргылоуп аԥсуа бызшәа ахархәаразы иахьа зирҳауа аԥышәа азгәаҭаны, убри анаҩсан иахьа ҳаамҭа иақәшәо, зыда ҿиашьа аҟам аинформациатә технологиақәа рхархәара ҷыдала ахшыҩзышьҭра зуны. Ари, ҳәарада, амилаҭ зегьы ирызҵаароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра амчхара аизҳара иамҩоуп. Ҳцентр иадҳаԥхьалоит иалкаауа азҵаара ҷыдақәа рыӡбаразы аҭҵаареи арҵареи русбарҭақәа русзуҩцәагьы ус аҭахны ианыҟалало. Ацентр аусура азԥхьагәаҳҭеит зеиԥшла 10 шықәса иааизакны. Ацентр шьақәгылоуп х-секторк рыла, хырхарҭак рыла: алингвистика ахырхарҭа, атехнологиақәа рхырхарҭа, арҭ сектор-секторла иҟоуп, иҟоуп дырҩегьых апроект ҷыдақәа рсектор ҳәа зыхьӡаҳҵаз. Иҳаҩсыз ашықәс азы алингвистика асектор аҿы ихацыркыз апроектқәа ирхаданы иԥхьаӡоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аусҳәарҭақәа зегьы рҿы аԥсуа бызшәа ахархәаразы аконцепциа аалхра, атерминологиатә жәарқәа реиқәыршәара, иара убас Аԥсны аусҳәарҭақәа рҿы аусмҩаԥгара асфераҿы аԥсуа бызшәа афункциақәа рырҭбаара, аԥсуа бызшәа арҵара еиуеиԥшым аҩаӡарақәеи ахықәкқәеи рзы иаԥҵоу акурсқәа рырҽеира, апрограмма ҿыцқәа реиҿкаара, аҭҵаарадырреи арҵареи ирыҵаркуа аматериалқәа акьыԥхьра азырхиара, рҭыжьра. Аинформациатә технологиақәа рсектор аҿгьы вектор хаданы иалхуп абарҭ азҵаарақәа рыӡбара, аелектронтә рҵага ресурсқәеи егьырҭ апрограмматә хархәагақәеи аус рыдулара, раԥҵара, зеиԥшла азыҟаҵара, акомпиутертә лингвистика иазԥхьагәанаҭо аусхкқәа рынагӡара, аелектронтә жәарқәа реиҿкаара. Аԥсышәала атестқәа злаҟарҵо апрограмма ҳаԥшааит. iSpring ахьӡуп, алокализациа ҟаҳҵеит. Уажәшьҭа иара ацхыраарала ишьақәҳаргылар ауеит атестқәа ԥсышәала. Абри ус шауа, атест аԥсышәала, зегьы-зегьы ԥсышәалоуп, асообщениақәа зегьы шрунаҭо. Акы инаркны жәбанӡа абри уақәыӷәӷәа аҭак ҟаҵатәуп, иашамкәа иану. Абри ала атест шьақәыргылоуп ԥсышәала, ирацәаӡаны атестқәа ҟалҵоит. Абри апрограммала иҟалҵаз атест ателефон аҿгьы аус ауеит, апланшет аҿгьы аус ауеит, акомпиутер аҿгьы аус ауеит, зехьынџьара, HTML5 ҳәа иҟоуп аформат, зехьынџьара аус ауеит. Актәи апрограмма Notepad++ ахьӡуп, ари алшара рацәа змоу атекст редактор ауп иара. Абри акод ԥҵара абызшәақәа рсинтаксис рацәаны иалагалоуп иара, акод арҽеираан даара ицхыраагӡа бзиоуп иара. Иаԥызҵаз, иҭзыжьыз агәыԥ ақәшаҳаҭрала аофициал саит аҿы ҳбираҟ ҭагалоуп, ҳбызшәа ҭагалоуп. Аҩбатәи апрограмма Free Commander ҳәа иауп. Иара файл менеджеруп. Еиҵагылак рыла акаталогқәеи афаилқәеи унарбоит, нас иара иҷыдоуп, ахархәарагьы апрограммистцәа роуп еиҳарак зхы иазырхәо. Абри апрограммагьы иҭагоуп, аофициал саит ахь иалагалоуп иаргьы убас, уигьы аԥсуа бызшәа ахь ишеиҭаго ахьаҳбо адаҟьа ыҟоуп. Анаҩсаны абжьаратә школ азыҳәан ашәҟәқәа, абра шәҟәсахьа аманы иҟоуп иара, ашәҟәыҵәҟьа еиԥш иаауртуар ауеит, нас хәыҷқәа рзыҳәан азҿлымҳара аманы иҟаҵоуп иара. Аусмҩаԥгатә аҿы алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр аҟынтәи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахь ажәалагала ҟаҵан. Уи аҿы иаҳәоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессорра-арҵаҩратә еилазаара, Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа, аҭҵааҩцәа, аԥсуа бызшәа арҵара аметодика знапы алаку зегьы еицҿакны ишазгәарҭо, ҳазҭагылоу аамҭазы ауаажәларра рыԥсҭазаара аганқәа зегьы рҿы ҳҳәынҭқарратә бызшәа ахархәара шыԥсыҽхаз. Ари ашәарҭара ду иҭанаргылеит ҳбызшәагьы. Ас ишыҟоу ицар хара имгакәа, ашәарҭара иҭанаргылоит ҳҳәынҭқарра ахаҭагьы ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Еицҿакны аҳәара ҟаҳҵоит Аԥсны Ахада лымкаала абызшәа аус дахагыларц, абызшәа азҵаарақәа змадоу зегьы рымч еибыҭаны руалԥшьа анагӡара алыршаразы. Абри азы ҷыдала Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент иахь иҟаҳҵоит алагалажәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент иҿы иаԥҵахарц ахеилак аԥсуа бызшәазы. Ахеилак хықәкы хадас иамоуп аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи, аҳәынҭқарратә бызшәа ҳасабала ахархәареи ирызку аус нагӡатәқәа рсистема аиҿкаареи ахылаԥшреи. Ахеилак аԥҵахоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент иқәҵарала. Ахеилак структурас иамоуп абри: ахада, аҭҵааҩы. Ахеилак апрезидиум 10-ҩык иреиҵамкәа, ҳара ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, 10-ҩык аҭҵааҩцәа иреиҵамкәа, ахеилак иалахәу 19-ҩык аҭҵааҩцәа, аҵарадырҩцәа, арҵаҩцәа иреиҵамкәа, ахеилак аҿы аусбарҭақәа реимадаратә комиссиақәа. Ари ажәа алагалазы игәаанагара иҳәеит инеиҵыху аилатәара иалахәыз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иахьа шәлагалажәа иазгәашәҭаз, хымԥада, сара хаҭала, сганахьала иазгәасҭозар, иашоуп ҳәа азысԥхьаӡоит. Ари иҟашәҵаз ажәалагала аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа инаҳгоит, сара агәра ганы сыҟоуп, иара иганахьалагьы ахаҵгылара шаиуа. Шәара имҩаԥыжәгаз алингвисттә форум аԥхьатәи ашьаҿа имҩаԥыжәгаз, хымԥада, алҵшәа иуеит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иганахьала иҳамоуп адҵа, ахаҵгылара ари аус амҩаԥгараҿы. Акзаҵәык иазгәасҭар исҭаху, абра Алеко Алықьса-иԥеи сареи ҳалацәажәон, доусы хырхарҭа-хырхарҭала, гәыԥ-гәыԥ цыԥхьаӡа инажәгӡо аусқәа, аиаша уҳәозар, аҵыхәтәанынӡа аеффект аимоур ҟалоит, аурыс ишиҳәо еиԥш. Абарҭ иҟаҳҵо ҳусқәа зегьы ааизакны, ҭыԥк аҟны, иара аҳәынҭқарратә политика иашьашәало, иаамҭоу азнеишьа аҭахуп. Аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы зегьы рыхшыҩ еилаҵаны ашьаҿақәа алырхлар ауп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Абри ҳазҵаараҿы, зегь реиҳа ихьанҭоу азҵаараҿы, зегь реиҳа иуадаҩу азҵаараҿы ҳразҟы, уи зегьы ижәдыруеит, уаҳа сшәадсырхалаӡом, азҵаараҿы иҳамоуп аиқәымшәарақәа. Сара ҿырԥштәыс ишәзаазгоит, аминистерство иахьӡуп, ишԥасҳәари, аҵареи абызшәеи рызҵаара жәакала ирызкуп. Акомитет ҳәа уа каԥшьны, нас уи акомитет гәаан иалҵуа, ари закәи, нас афонд ыҟан, нас уи ахьцаз ҳаздырӡом, абри азҵаараҿы ҳаиқәымшәар, акагьы ҳзырҽеиӡом. Иахьа аԥсышәала иҭҳажьуа ашәҟәқәа ауниверситет аҿы, академиаҿы, аинститутқәа рҿы аԥсышәала иҭҳажьуа ашәҟәқәа гха мацарала иҭәуп. Аԥсуа бызшәа ҳазҿлымҳан есымша. Акафедрақәа раартроума, ацентрқәа раартроума. Зны аԥхьа, аибашьра ашьҭахь, ҳара ҳхала ҳаҿын. Нас Санкт-Петербургынтәи, Казанынтәи апрофессорцәа ааганы абра иаԥаҳҵеит апроект аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа рыларҵәара иазкыз. Ахәда ахырҵәеит алингвистцәа. Апрезидент инапхгарала иҟаҳҵап убри аҩыза аидкыларатә процесс зегь ҳаидызкыло. Мап ҳҳәаӡом ҳара ауниверситет аа. Дарбанзаалакгьы. Алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр иҟанаҵаз ажәалагала аҵарауаа рнапы аҵаҩны хара имгакәа Аԥсны Ахада ишҟа инашьҭхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.